A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux ndau waac mienh nyei hnyouv. Biei nyungc hnyouv dongh waac jiex daaih mbuo gorngv taux i nyungc nyei hnyouv wuov oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv i nyungc dongh waac mv gaengh duqv gorngv nyei wuov. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic, mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei waac. Jiex daaih nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei waac se maaih gouv caux nyeiz zeiz nyei aqv. Benx lomh fai benx juv fai benx ndau wuov zaangc, benx maaz, saeng-kuv. Mbuo gorngv benx juv gouv, juv nyeiz, lomh gouv, lomh nyeiz. Mv baac se gorngv benx zuqc ndau waac jai nor, mbuo hnangv daaih nor heuc jai-gorngx caux jai-nyeiz zeiz nyei saah. Jai-gorngx se benx gouv, benx m'jangc. Jai-nyeiz se benx sieqv, mbuo gorngv benx nyeiz. Nzunc baav mbuo gorngv mienh mbuo yaac haih gorngv nyeiz nyei oc. Wuov dauh nyeiz naaic bun cing gorngv wuov dauh m'sieqv dorn. Mbuo nzengc gorngv wuov dauh nyeiz gauh camv lorqc, gorngv wuov dauh gouv nor mbuo maiv nangc gorngv. Dauh gouv naaic mbuo mv gorngv, mv baac dauh nyeiz, dauh jaa-daic nyeiz naaic maaih deix mbuo hnangv naaic heuc m'sieqv dorn, hnangv nor heuc. Bun cing gorngv naaic se m'sieqv dorn, mv zeiz m'jangc dorn wuov nyungc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yiem jiu-baang gengh oix zuqc dorngx hnyouv, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo gengh naaiv hnoi-hnoi zuov jienv, zuov jienv meih daaih caux yie mbuo dongh nyei ganh deix daaih. muangx liuz nzung mbuo gorngv taux biei nyungc ndau beiv taux mbuo mienh nyei biei nyungc hnyouv. Jiex daaih mbuo gorngv taux i nyungc ndau mi'aqv. Mv baac corc aengx zengc i nyungc ndau dongh mbuo mv gaengh gorngv taux nyei. Mbuo gorngv taux jiex daaih, mbuo gorngv taux hlaax, waac, nyim se beiv hnangv kuv fienx. Mbuo duqv zunh cuotv mingh, mbuo duqv gorngv cuotv mingh. Mv baac ndortv njiec ziex nzangh, ziex yiemc, ziex setv mienh nyei hnyouv. Maaih deix mienh nyei hnyouv se hnangv jauv nor. Benx jauv nyei ndau se benx ndau waac, benx ngaengc nyei, butv-beih nyei, ga'nyiec ninh a'duqv maiv haih saamx, nyim a'duqv maiv haih ndortv bieqc ndau-ndiev, zoux bun ninh gu'nyaah fai cuotv benx ndiangx, cuotv benx biouv. Mienh haih caaiv zuqc, liuz norqc jiex mingh jiex daaih yaac haih nzauz, haih nzauz ga'naaiv nyim cuotv mingh. Naaiv se mbuo nyei hnyouv hnangv jangx ngaengc daaih butv-beih mi'aqv. Haaix nyungc taux yaac bieqc maiv nangc taux mbuo nyei hnyouv. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo yaac hnyouv ngaengc nyei, muangx maiv nangc bieqc wuov nyungc wuov. Muangx maiv nangc bieqc hnyouv, muangx daaih haiz maiv zeiz mbuo nyei eix. Ndortv zuqc jauv-hlen nyei se hnangv nor. Cuotv liuz nyim ganh a'duqv njiec nzungh. Aengx maaih mienh zanc-zanc caaiv. Mienh caaiv nor hienx jienv mingh maaih deix nyim huv waaic. Maaih deix se nyim gan jienv mbuo nyei zaux mingh, faatv nzaanx nyei mingh. Maaih deix mingh taux ndaamv-jauv ndortv jauv-hlen. Maaih deix mingh taux haaix norm dorngx mbuo mv hiuv go nyei dorngx, zungh baav haih cuotv, zungh baav maiv haih cuotv. Naaiv se jauv-hlen oc. Liuz mbuo gorngv taux la'bieiv-lomc. La'bieiv-lomc se benx ndau waac, da'faanh ndortv zuqc wuov la'bieiv-kamx nyei dorngx, maaih diqv dien nie nyei dorngx nor ninh ziouc haih cuotv nyei. Cuotv daaih siepv nyei, mv baac nyaux siepv nyei, weic zuqc ninh mv maaih dorngx njiec nzungh ndo, zoux bun miev, zoux bun biouv cuotv daaih. Lungh ndorm hitv nyiemz nyei aav dangh lungh aanx deix fai dangh nyutc doqc deix ninh ziouc nyaux nqaai nzengc mi'aqv. Naaiv se benx la'bieiv-lomc, a'duqv njiec nyei. Weic zuqc se gorngv ndortv zuqc la'bieiv-lomc nor, da'hnangv haaix yaac mv haih cuotv aqv, ninh mv maaih haaix nyungc yungz ninh. Fapv bieqc qangx nyei dorngx cuotv daaih mv baac maaih deix ngungx ngau nyei, weic zuqc wuov ninh fapv bieqc la'bieiv-qangx mingh, baetv cuotv daaih ninh daaih la'guaih louc ganh jienv waac la'bieiv-zorng mingh oc. Maaih deix mv haih cuotv aqv. Nie yaac diqv dien hnangv, mv benx njiec nzungh. La'bieiv-qangx yaac se mv haih maaih dorngx bun ninh mbuo za'gengh haih cuotv duqv benx ziangh zengv nyei. Hnangv naaic mbuo aengx gorngv taux njimv-lomc. Jiex daaih nzunc mbuo yaac gorngv taux njimv-lomc nyei oc. Gorngv taux njimv-lomc se benx ndau waac, baamh gen nyei jauv lamz mbuo camv haic. Mbuo nzauh naaiv nzauh wuov, haaix nyungc mbuo yaac nzauz nzauz daaih dapv jienv mbuo nyei hnyouv, nzauz daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun lamz jienv mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo sienx fim mv haih hlo, zoux bun mbuo sienx nyei jauv mv haih gunv zoux gunv njiec nzungh ndo. Faaux gu'nguaaic yaac mv haih faaux. Se gorngv mbuo mv haih noic mv duqv hingh mbuo ganh nyei aapv eix, maiv haih hingh taux naaiv baamh gen nyei jauv nor, mbuo a'duqv hlo. Jiex daaih mbuo gorngv taux se gorngv mbuo maaih nyim zuangx jienv njiec ndau mingh, maaih miev maaih njimv, mbuo zuqc mingh hnyapv miev, zuqc mingh jun miev, weic bun mbuo nyei ga'naaiv nyim haih hlo daaih. Hnangv nor, oix zuqc jienh jienv fioux. Se gorngv mbuo mv jienh fioux mbuo lueic, miev yietv hiaangx daaih, siex daaih lamz jienv mbuo ga'naaiv, mbuo nyei ga'naaiv zuangx ziouc haih yangh, haih daic nyei, yaac mv maaih qaqv. Ngoi-ngoi yangh sui-sui wuov hnangv. Lauh deix ninh ziouc mv benx mi'aqv. Buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc ga'naanh nyei ziangh hoc, mv nyungc mienh haih hungh hec bungx ndortv kuv fienx, bungx ndortv zien leiz, weic zuqc baamh gen nyei kouv naanc ninh maiv haih hingh. Ziex nzunc ninh oix zuqc suei liuz bun baamh gen nyei ga'naaiv dorh jienv ninh, zoux bun ninh haaix zanc yaac haaix jangx maiv nangc haih hlo. Mbuo mienh naaiv hnamv taux gorngv haaix nyungc dongh waac mbuo oix nyei, mbuo hnamv camv, mbuo nzamc camv nor, wuov nyungc gauh henv, wuov nyungc ziouc haih dorh jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnyouv haaix zanc yaac nzamc jienv taux mbuo buangh nyei yietc zungv nyei sic, dongh wuov mv benx nyei sic, mbuo domh nzamc maac wuov nzamc jienv nor, dongh naaic deix jauv gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv la'nyauv, gunv zoux buatc ninh gunv dorh mbuo nyei maengc. Naaiv se haih zoux bun mbuo haih aiv jienv njiec, zoux bun mbuo haih zoux tuix mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc haih jaic, haih yangh, haih nyanv, a'duqv hlo weic zuqc ga'naaiv lamz duqv camv jiex ndaangc mingh. Dongh mv deix ndau, buo nyungc nyei ndau, buo nyungc nyei mienh yiem haaix ndau yaac maaih. Liuz mbuo mienh mouz laanh mienh maaih deix buo nyungc ndau naaiv mbuo zungv maaih nyei. Benx hnyouv ngaengc nyei ndau, benx ndau wuov la'guaih muangx la'guaih sienx nyei mienh yaac maaih. Benx ndau wuov bun ninh cuotv daaih mv baac la'guaih mbengx jienv, caux miev caangv jienv cuotv. Cuotv daaih zoux maiv hingh miev nor, oix zuqc miev siex lamz mbuo ganh nyei sienx fim daic mingh. Hnangv nor yaac maaih oc. Dongh naaiv deix buo nyungc ndau, Ziouv yaac mv zeiz gorngv simv jienv gorngv, Ov, naaiv la'bieiv lomc niaa, mv haaz aqv. Ov, naaiv njimv lomc niaa, mv haaz nyim aqv. Fai, Ov, naaiv jauv-hlen naaiv mv benx haaz. Kuv fienx se bun mouz laanh mienh. Kuv fienx se bun dauh dauh lungh ndiev nyei baamh mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh zeiz nyei saah? Ninh cingx daaih zorqv ninh nduqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh mv gorngv gorngv ceix bun haaix dauh. Bun cingx gorngv mouz laanh mienh haaix dauh qiemx zuqc, haaix dauh zipv se bun wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv bun cing gorngv kuv fienx bun mbuo dauh dauh mienh aah, bun duqv yuonh nyei. Ninh mv nqenx, ninh yaac mv nqaeqv cuotv haaix dauh. Ninh fih hnangv nyei hlaax mingh, cunv mingh. Mv baac yiem mbuo zipv nyei mienh, mbuo oix mbenc mbuo nyei hnyouv daaih benx haaix nyungc ndau? Mbuo oix mbenc mbuo nyei hnyouv daaih benx waac jauv-hlen, benx ndau jauv-caaiv nyei ndau fai? Bun haaix nyungc jiex yaac baac mv haih bieqc gu'nyuoz. Bun haaix nyungc jiex jauv yaac baac baeqc baeqc jiex mi'aqv. Hnangv mbuo gorngv, wuom jiex aqc diqc daanx, bun ninh hnangv nor njangx jienv ndortv jiex huaav mi'aqv. Bun ninh bieqc mv bung normh cuotv wuov bung normh. Haiz jiex 10 nzunc yaac hnangv hnangv wuov. Haiz jiex 100 nzunc yaac daaih buatc hnangv wuov loz wuov nor. Mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh? Fai sueih binc la'guaih zipv daaih, la'guaih sienx daaih, mv baac mbuo mv bungx hnyouv, mbuo yaac mv zeiz za'gengh gan jienv mingh. Haaix nyungc henv, haaix nyungc nitv mbuo fatv, mbuo dorh haaix nyungc daaih zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei sienx fim nyei jauv ziouc manc-manc faix jienv mingh, nyanv jienv mingh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi meih fu haic nyei wuov dauh Ziouv, siev maengc daic weic bun mienh njoux. Ziouv zuqc se hnoi ziouc gouv jienv yie mbuo nyei maengc mingh. Ndongc daaih meih mbuo ndongc daaih, ndongc daaih muoz-doic ndongc daaih, daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu laengz siev maengc bun, weic bun lungh ndiev mienh maanc duqv njoux. Ndongc haaix kaux ndau Ziouv zuqc siou, Ziouv zuqc siou, weic meih oix bun mbuo haih ndortv deic nyuoqc. Weic zinh ndaangc loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix nyei maaih oix muangx Ziouv waac, muangx Saadaan nduov mbuo naaiv, zoux cuotv zuiz daaih buangh lungh ndiev duqv ziex doic nyei fun-faqv, oix zuqc buangh youh nzauh, buangh zuqc daaih kouv taux daauh, buangh lungh ndiev kungx maaih nzauh. Youh nzauh maiv baengh orn, orn lorz hnyouv. Youh nzauh maiv baengh orn, liuz Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic, dongh ninh nyei Yesu jiex daaih, weic tengx baamh mienh haih duqv jouh, haih duqv jouh. Jiex daaih Yesu jiex daaih, jiex daaih Yesu zuqc daaih, zuqc mienh daaih dingc ziepc nzaangc jaax. Ziouv nyei nzangc zoux zuqc mienh, o, Ziouv korv-lienh lungh ndiev baamh mienh, zoux zuiz buangh nzengc, daic mienh bungx dauh zoux lorz maiv luonx norm mbuo hnoi-hnoi kungx zoux dorngc, oix zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv mbuo nyei lingh wuonh cingx duqv njoux. Weic zinh ndaangc loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix nyei maaih oix muangx Ziouv waac. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ndau maaih ziex nyungc ndau, mienh yaac maaih ziex nyungc mienh. Mbuo nyei hnyouv se maaih mv deix nyei hnyouv. Maaih yietc nyungc ndau se gorngv taux ndau longx nyei ndau. Ndau-touv longx nyei ndau se dorngx zuqc waac mienh nyei hnyouv koi nqoi daaih, za'gengh oix zaangh, za'gengh oix zipv kuv fienx nyei jauv. Dongh naaiv nyungc ndau hlaax nyim njiec mingh, ziouc za'gengh haih njiec nzungh, haih guqc nyaah, haih nqoi biangh ziangh biouv, cuotv camv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv taux ndau longx nyei ndau mv baac mv zeiz cuotv daaih fih ndongc nyei, weic zuqc ninh maaih ziex gouv nyei, maaih deix 30 gouv, 60 gouv, 100 gouv. Ndau longx zungv cuotv daaih, siou daaih mv fih mbuoqc. Hnangv naaic dongh wuov deix jauv nyei ndau, wuov deix benx la'bieiv-lomc nyei ndau, wuov deix benx njimv-lomc nyei ndau, dongh deix mbuo gauh mv benx funx aqv. Ndau longx zungv cuotv daaih maiv fih hnangv. Mbuo mienh maaih deix se benx zuqc waac mbuo daaih ngorc, mbuo nqaatv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo lorz zien-zien nyei Ziouv oix zaangc ninh wuov dauh. Mbuo lorz daaih lauh mv baac mv maaih mienh gorngv taux. Mv maaih mienh daaih zunh mbuox mbuo gorngv maaih dauh Ziouv se dongh wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic zoux bun mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mbenc zuov jienv liuz nor, haaix zanc maaih mienh daaih gorngv taux, mbuo ziouc liemh zeih oix, liemh zeih zipv. Mbuo yaac za'gengh oix zimh naaic taux gorn nzengc mingh. Naaic taux mbuo haiz dongh mbuo oix hiuv nyei mbuo naaic bieqc hnyouv liuz, mbuo za'gengh dingc hnyouv, za'gengh sienx. Sienx daaih mbuo yaac mv zeiz la'guaih zoux, za'gengh ei jienv zoux, dongh naaiv nyungc mienh nyei maengc haih nqoi biangh ziangh biouv. Ndau longx nyei ndau se benx ndau waac maiv zuqc fioux kouv mbu'ziex. Gorngv zuqc fioux kouv yaac mv haih gorngv, weic zuqc ndau longx nyei ndau naaic, meih zuangx ga'naaiv njim njiec mingh da'faanh ninh cuotv duqv yaauc nor, miev yaac yaauc nyei oc. Mbuo zuangx ga'naaiv njim njiec mingh buatc ninh cuotv duqv nzueic, aav dangh miev cuotv daaih yaac nzueic nyei, nziemc maeng nyei. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc jienh hnyapv miev, jienh fioux mbuo nyei ga'naaiv zuangx. Dongh gorngv jiex daaih nyei benx zuqc jauv nyei ndau. Dongh naaiv nyungc ndau da'faanh mbuo mingh porng ndau, mingh wetv ndau mbienv nzuonx daaih, bun mbiungc liemh dangh, liuz mbuo aengx mingh porqv dangh baeng dangh ndau waac nqaan nyei nzungh lo haaix, mingh zoux dangh bun ninh mau daaih, mbuo aengx hiaamx deix ndau waac buonx lo haaix, zoux bun ninh mau jiex daaih, ninh yaac haih zuangx duqv ga'naaiv cuotv nyei. Mv baac zuqc longc ziangh hoc mingh wetv dangh ndau mbienv nzuonx daaih, ziouc hlaax ninh maiv cuotv, mbuo zuqc njiec buonv, zuqc longc ziangh hoc mingh nyorqv ndau, porng liuz nor, mv nzunc ndau ngaengc haih benx ndau mau daaih. Mbuo hlaax haaix nyungc ga'naaiv nyim njiec mingh yaac haih cuotv nyei. Se gorngv la'bieiv-lomc ni, la'bieiv-lomc naaic mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo haih nzaaux duqv la'bieiv nor, la'bieiv-lomc se maaih ziex nyungc buonx yiem naaic gu'nyuoz. Zuangx ga'naaiv, ga'naaiv nzueic, zuangx ga'naaiv, ga'naaiv nyiemz. Hnangv naaic se gorngv benx zuqc la'bieiv-lomc, mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc, za'gengh oix zuqc njiec buonv, oix zuqc mingh nzaaux la'bieiv, nzaaux la'bieiv ndui jienv yietc norm yietc norm dorngx, liuz bun maaih deix ndau-touv cuotv daaih weic bun mbuo haih zuangx ga'naaiv. La'bieiv-lomc da'faanh meih nyorqv duqv njiec mingh nor, ninh cuotv daaih nyei ga'naaiv za'gengh henv nyei, nzueic nyei. La'bieiv-lomc yaac mv zeiz gorngv longc mv duqv aqv, mv benx aqv. Mbuo haih longc zuangx duqv ga'naaiv nyei, mv baac mbuo zuqc aengx longc ganh nyungc za'eix tengx jienv deix oc. Dongh naaiv nyungc mienh, mbuo zuqc tengx ninh mbuo nzaaux nqoi naaiv deix la'bieiv, dongh waac torngv jienv bun nyim maiv haih njiec nyei wuov. Mbuo manc-manc tengx ninh mbuo nzaaux, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv nyungc se nqaeqv, mv nyungc se nqenx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo zuqc zorqv cuotv mingh. Se gorngv ninh mbuo a'hneiv caux jienv mbuo nzaaux mv deix la'bieiv nyei hnyouv cuotv mingh nor, ninh nyei hnyouv nyei naaiv nzong ndau ziouc benx yietc nzong kuv ndau, ziouc benx ndau nyiemz nyei ndau, haih zuangx duqv ziex nyungc ga'naaiv cuotv nyei. Mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc. Liuz njimv-lomc ni, njimv-lomc se benx yietc nyungc ndau dongh wuov nyiemz nyei, weic zuqc njimv-lomc naaic ninh mbiorngz, ninh ciqv, liuz ninh lamz jienv ndau, zoux bun ndau naaic haaix zanc nyiemz nyiemz wuov, ndorn ndorn wuov. Mbuo zuqc mingh mbietv, mbuo zuqc mingh qeu mv deix lomc, zorqv mv deix njimv cuotv mingh buov guangc mingh, liuz nyorqv ninh nyei gorn, baeng ninh nyei nzungh cuotv daaih, fai zuqc mingh jun ninh, za'gengh zorqv ninh nyei mv deix nyim cuotv mingh nziex zoux camv nzunc nyei. Daauh torngx mbuo zoux naaic nziex duqv yietc baan. Mv baac dangh ninh nyei nyim dongh waac ninh daaih yiem naaic lauh haic, ninh nyim ndortv njiec ndau, dingc hnoi aengx zunx siang-baan nyei miev, siang-baan nyei njimv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh mingh nyorqv, mingh junx deix miev, junx deix njimv guangc. weic bun ninh gunv zoux gunv zoqc. Liuz da'faanh mbuo zuangx ga'naaiv njiec ndau mingh, mbuo haaix zanc yaac mangc jienv. Se gorngv maaih njimv cuotv, mbuo ziouc mingh jun, mbuo ziouc mingh nyorqv. Da'faanh mbuo hnangv nor jienh jienv fioux, njimv lomc yaac haih cuotv kuv ga'naaiv nyei. Ndau longx nyei ndau, mbuo mv zeiz gorngv ndau longx nyei hlaax liuz ga'naaiv nyim mbuo ziouc guangc jienv wuov, daic daic nyei mv mingh mangc mv mingh ciepv ninh. Ndau ndongc haaix longx yaac baac ninh cuotv ga'naaiv mv nangc benx aqv. Weic zuqc dangh ga'naaiv yietv cuotv, miev yaac cuotv, ziex nyungc ga'naaiv cuotv daaih. Aav dangh buangh zuqc maaih lomc zaangc nyei nauz ni, maaih nauz maaih norqc ga'naaiv haih mingh nyorqv, maaih gaeng haih daaih nyanc. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc jienh mingh mangc mingh fioux jienv. Mienh muoz-doic, biei nyungc ndau zungv zuangx duqv cuotv ga'naaiv nyei. Biei nyungc ndau zungv longc duqv zuqc nyei. Ngaengc nyei haih zoux duqv mau. Ga'naaiv lamz nyei mbuo yaac haih caeqv cuotv, haih waan cuotv mingh. La'bieiv-lomc mbuo yaac haih benx zuangx duqv ga'naaiv cuotv nyei ndau. Hnangv naaic meih nyei hnyouv benx zuqc haaix nyungc ndau yie mv hiuv. Mbuo benx zuqc hnyouv ngaengc nyei mienh fai ngaengc gauh siang butv-beih nyei, meih zuqc bun Tin-Hungh nyei waac bieqc taux meih nyei hnyouv, tengx meih wetv, tengx meih mbienv dangh meih naaiv norm hnyouv, weic bun ninh haih benx hnyouv mau nyei hnyouv. Fai meih nyei hnyouv benx zuqc la'bieiv-lomc, naaiv gorngv taux naaiv yaac haih ngaengc, gorngv taux wuov yaac haih ngaengc, mbuo nyei hnyouv haiz maiv oix laengz, maiv oix zipv, maiv oix za'gengh nyiemc zien nyei sienx, haiz jiex jauv mbuoqc haaix daaih mbuoqc wuov gaux aqv. Mbuo nyei hnyouv se gorngv maaih la'bieiv ngaengc nyei torngv zuqc nyim mv haih njiec nzungh nor, mbuo oix zuqc zorqv mv deix la'bieiv cuotv mingh, zorqv dongh mbuo hnamv daaih haih dangv zuqc kuv fienx nyei jauv nzauz guangc mingh, bun ninh haih benx yietc nzung kuv ndau. Se gorngv benx njimv-lomc, mbuo zuqc za'gengh mbietv, mbietv jiex mingh, nqaai daaih buov liuz, oix zuqc aengx daaux nqaang nyorqv ninh nyei gorn. Nyorqv gorn cuotv mingh guangc liuz, oix zuqc aengx zuov mangc jienv haaix zanc ninh nyei yaang cuotv daaih, benx duqv jun nyutc doqc nyei mbuo ziouc zuqc jun guangc mingh, bun nyutc puix nqaai nzengc mingh. Lauh mv lauh mingh mangc, lauh mv lauh mingh mangc mingh fioux jienv. Ndau longx nyei ndau mbuo yaac zuqc zanc-zanc mingh caux win-wangv caangv jienv. Mv gunv ninh haih cuotv nyei, mv baac mv zeiz daan ninh ganh cuotv aengx maaih ganh nyungc. Weic zuqc naaiv nyungc mienh se benx ndau waac, ninh haiz haaix nyungc yaac baac ninh lorz ninh muangx, ninh corngh liuz ninh oix ei jienv zoux. Hnangv naaiv nor, biei nyungc mienh, biei nyungc hnyouv, mbuo yietc laanh mienh nziex yietc zungv zungv maaih yiem jienv bei. Mv baac fai aengx maaih yietc nyungc se mbuo hnamv taux zorqv ndau ngaengc nyei naaiv jauv nyei ndau, caux jienv ndau waac la'bieiv-lomc nyei ndau, njimv nyei ndau, mv deix buo nyungc ndau, mbuo nyorqv liuz, mbuo nzauz liuz la'bieiv, mbuo fiou, mbuo jun, mbuo hngaqv liuz ndau waac njimv, mv deix buo nyungc ndau ziouc haih tiuv daaih benx ndau longx. Ndau longx cingx daaih haih cuotv biouv bun mbuo siou, cuotv ga'naaiv bun mbuo siou. Mv baac ga'naaiv mbuo mv haih funx gorngv mbu'ziex nzong yaac zuqc siou duqv 100 gouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih deix 30 gouv, maaih deix 60 gouv, maaih deix 100 gouv. Bun cing gorngv ndau longx mv baac cuotv daaih mv fih hnangv. Mbuo siou daaih mv fih mbuoqc, hnangv naaic mbuo mv haih dorh mingh beiv gorngv meih nyei zoqc gorx mv nyei gauh camv, mv nyei camv gorx meih nyei diqv dien hnangv. Mbuo mv haih gorngv nyungc waac oc. Naaiv ninh ganh cuotv daaih hnangv nor. Hnangv naaic, ndau longx nyei ndau, se mbuo mv hiuv gorngv zinh ndaangc ninh se benx haaix nyungc ndau, fai dongh mv deix i buo nyungc ndau, ndau ngaengc, la'bieiv-lomc, njimv-lomc, ih zanc fioux ziangx ziouc benx mv nzong ndau longx fai oc. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix nyungc ndau. Liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor fioux mbuo nyei mv nzong hnyouv nyei ndau weic bun mbuo haih zipv kuv fienx, zipv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei zien leiz bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, weic zorc mbuo nyei maengc. Zorc longx daaih mbuo ziouc haih nqoi biangh, haih ziangh biouv, liuz bun mienh camv haih bangc mbuo. Mv zeiz gorngv yiem jienv wuov torngv ndau fai baeqc baeqc hlaax guangc ga'naaiv nyim mv baac mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Tov Ziouv tengx mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv, tipv cong-mengh, tipv sienx fim bun meih mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. O zuangx mienh muoz, ganh daaih daaih ceng Tin-Hungh, lorz hei baac mienh taaih yietc zungv daaih ceng Tin-Hungh. Aengx maaih Aa^me^li^gaa, Janx-Kaeqv yaac maaih ziex dauh yietc zungv daaih gapv ziex yietc liuz duqv Ziouv baengh orn. O zuangx mienh muoz, ganh deix daaih ceng Tin-Hungh, lorz heix baac miuc taaih yietc zungv daaih ceng Tin-Hungh. Aengx maaih Aa^me^li^gaa, Janx-Kaeqv yaac maaih ziex dauh yietc zungv daaih gapv jienv, juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Daaih ganh deix daaih mbuo gapv jienv ceng Njoux Ziouv, maiv gunv haaix fingx mienh maaih longx jienv yiem Njoux Ziouv. Fongc horc mbuo nyei hnyouv, caux jienv mbuo nyei lingh wuonh, fongc horc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.